Bahan-bahan membuat slime adalah tambahkan lem Provina, sudah segini aja, lemnya jangan banyak-banyak ya. Kita aduk dulu sampai merata. Dalam aduk, bagian aduknya yang agak sulit, harus sampai merata kayak ini. Kalau nggak merata nggak jadi. Sudah selesai, kita berikan kunyit. Jangan banyak ya, nanti nggak jadi. Nih udah menjadi langsung ini. Memang kalau pakai gom lebih cepat daripada pakai borax bubuk. Jadi terserah kalian sih mau pakai borax bubuk atau gom. Ini udah menjadi. Ini udah jadi. Kita taruh sini ya, tempat yang nggak ada itunya. Ini kayaknya nggak sampai hampir sampingnya. Udah jadi misalnya. Misalnya udah jadi ya. Jangan lupa ya di like dan komen. Tonton